bulâ Muhammad Rahim. Lailatul Isnaini wa na'ate. Ngèrèngati kaka' panggung. Èsaksè'ana bi' kabân la-bhâlâna, bân la-bhâlâna sè ghântheng. Ngantos sabulân è dinto sè ghântheng. Maddhâ èrèng ana' mulâ idhâ kandhâl. Ana' Rahim buwâna ètè. Ta' bisa mulâ ngèrèng dhika, ngambâ'â ma' neng è dinto. Antos sakidhântè'aghi Waradiantong. Dâlem. Sè ghântheng. Anèko ana' sè duwâ'. Waradiantong. Jhughân ka Sumaru. Bân Abu' Mu'andeng. Jhughân Amas labân Nyonya. Labân Nyonya. Oke, dâri tèmor, bânnè dâri dissa'. Anyaman dâri dissa', toron dissa' bâri' moter. Oke, dâri bârâ' toron ka tèmor. Truk. Truk. Lan. Tèngghâl, pon. Pon bâdâ sè kawâjibhân. Èngghi enten lega, kan ongghâ dâri bârâ' toron ka tèmor, lega tèmor. Nèko, Muhammad HS. Nek sakè'. Bismillahirrahmanirrahim. Ana' bulâ Muhammad Rahim. Jhughân dhika Lailatul Isnaini. Sanonto dhika èjhâjhâr, ètèmang ma' labân mulâ èsaksè'è bân eppa' emma'. Anèko bâdâ la-bhâlâ. Dhika so'otna dhika pèngaro. Apangantana bân eppa' emma'na dhika èkarjhâ, èkarjhâ. Pamèntana dhika ma' Ta' lodrok rokon karèya. Rokon karèya. Semalemma mènta rokon karèya. Sasèyang dhika mènta Pottrè Kendhedhes, anèko pon padâ èngonjhângaghi sutri. Pon èngonjhângaghi ana' bulâ. Anèko duka asarè, Lè'. Saseppo è pancamara, è pancamara. Sana nèko pon padâ ongghâ sè ghântheng, ngèstowaghi ka eppa'na dhika. Na', sanaos dhika ghi' bhâbhâkalan, ter totoghâ sampè' akabin. Anèko sangrèp nyamana, sangrèp nyamana. Mojjhiyâ bulâ ka dhika Muhammad Rahim. Ter bâdâ'â dhika jhudhu pastè. Eppa' emma' kellar akarjâ ngarjâi na' bâdâna dhika. Rèng akarjâ rajâ bhândhâ. Ènangghâ'aghi na' dhika rokon karèyana. Ter bâdâ'â kacellebbhânna, kacellebbhânna. Amin. Lagghuna Pottrè Kendhedhesna, eppa'na ter jhâjhâ ter ontong. Dhika ètèmang bulâ bân Wardiyanto sè Pepsodent. Anèko pon padâ bâdâna, pon padâ bâdâna. Ana' bulâ. Ana' Muhammad jhughân Isnaini, sanonto dhika ètèmangana, sè èkanèyat pon èlakonè, sènga' sè kaduwâ papadâ èman. Sè kaduwâ papadâ èman, èman. Ara' Ka' Sumaru bân Ka' Molas sè èkoca' anèko sè sabisa. rowa pas arè marè ngèrèm. La-bhâlâna bânnya' ongghu, wa' ka'sara mabâli tèngka. Ajhânjhi bhâbhâkalan padâ jhâ' nyarè laèn. Saomorra moghâ ta' apèsa. Nèko Yuyun, kacong abâli. Arowa Ka' Ibnu, padâ apolong pa'-tabu'. Mila adu sayang Ariwi, ana' rahim. Asnaini pon ampon mantan. Napi polè nèko ka'antos ayana Wiwin. Wa' bâdâ sè sangrèp nyamana ka'antos. Isnaini mandhâr jhudhu. Bilâ Kang Asmawan, napi polè Ka' Mu'alwan. Rowa Ka' Nawana jhughân pa' kalèbun alwi kendhil ngantos è rukun karya. Terrona along-polongan. Rèng molja. Ta' langkong torè on-laon, è tèmor nèka pon rendhes. È tèmor nèka bidhâghâ pon rendhes, tarètan. Pangantanna ètèmanga. Ana' rahèm mandhâr jhudhuwâ. Isnaini ghânèka bhâkalla ana' bulâ. Sanontos dhikana apa bhâkallana Isnaini? Bulâ mojhi mandhâr jhudhuwâ. Ana' rahèm. Najan dhika ghi' èkoca' bhâbhâghân laki-laki. Dhu ghânèka tarètan Iksan dua putri. Andi' persatuan Raja Putra, Ka' Mat Ayu. Jhâ' ngal-bângal ka rèng towana Isnaini, marghâ dhika ghi' pabhâkalan. Du'a nèko Ka' Atmawi pon mabâli tompangan, tompangan. Bilâ Mas Rito sè adhâmpèngè, moghâ dhika mandhâr jhudhuwâ ana' rahèm. Mandhâr jhudhuwâ. Ngessa'aghi ana' bulâ niyatta, sanonto dhika pon apangantan na' rahèm labân ana' Isnaini sè raddhin. Bulâ mojhi dhika mandhâr jhudhuwâ ana' bulâ. Rowa bâdâ tarètan Mas Rito, sanontona pon padâ nyèttong rasia. Ayana Tias Usmawan, Wa' Mulyadi ayana Ulit, Wa' Alè' Ishak Pangèran Anom andi' grup. Dhika Serangkai anapè dhika ma' gumèghil ayana Tias. Mas ghun èkoca' Jakarta Bali sè ghântheng, ma' aketter dhika dhâddhi sabâdhân ayana Tias. Ayo, uli bersama Pangèran Anom Alè' Ishak. Ayana Tias. Ana' bulâ Rahim ghântheng, sajhughân Isnaini. Kadus salam, anèka adus ayana Wiwit. Kak Syahri. Ser-kesseran, obi manis bulâ. Bilâ ser-kesseran bâdâ obina. Kak Ronggolawe anèka ma' empon ngombâr. Kèr-pèkkèran èkatangis Kak Misru. Kèr-pèkkèran èkatangis Kak Wanda. Lagghuna pon èdina Aya Jusuf. Sacappè' para' tadâ'â, anèka ma' pèssè bâli, ètè'-dântè' ma' ampon tèbâ. Andi' hajat nèka pon èkabbhuli. Ronggolawe Kak Lawe mabâli tompangan. Nèka Lawe calon mabâli, sè èkoca' bhâsa Tampa' Bulâ, Jakarta Mekasan. Ta' parcoma sè andi' janji bulâ, Misru sè andi' janji, janji. Kak Santono ayana Fira, Kak Darsono. Ta' parcoma sè andi' janji Kak Misru, sè èkangen-angen molaè lambâ' Kak Nawawi. Ta' parcoma sè karè ngambâ'. Mon anèka andi' ènjhâi, napè polè ghârâ' Kak Mahda? Sè èkanèyat pon padâ tèbâ kacong masola, Kak Suhri. Bulâ mojhi pottrana mandhâr jhudhuwâ, jhudhuwâ. Kak Iyo. Bilâ bâdâ Kak Iyo, tanto bâdâ Kak Nono, anèka ma' angka jhughân. Nèka sè Kak Mahda Kak Raeng, ma' ampon tèpès Kak Raeng, bilâ Kak Raeng calon karjâ. laènna sè andi' pangosaha galon. Anèko jhughân akarjhâ'â nangghâ'â rokon karya. Anèko lè' tarètan Apsan pon ngèrèm jhughân mobil. Kak Riso Sapri apèsè. Bilâ Kak Samsul tantona ayana atem olè Kak Asno. Sè Kak Mahda ghânèka pon ètabur ka bâbâ Kak Mat Hawan. Bilâ Nono sè panyompet anèko pon ngèrèm jhughân, jhughân. Du'ana Pètika ma' anyama sè panyompet Nono. Kan padâ anèko bân sè Pepsodent Wardianto tantona ghânèko. Kak Mas Rito, anèko Kak Risos pon ngèrèm jhughân. Bilâ Risos nèko sè Bu Aji Gender. Kak Atnamu. Nèko Kak Atnamu mabâli tompangan. Nèko Mayono pon ngèrèm jhughân, jhughân. Kak Roy anèko ta' katinggalan. Bilâ Pak Roy, Kak Mati, anèko nyamana, nyamana. Sè èkoca' Pepsodent tantona, anèko potè-potè. Rassana tantona peddhis, peddhis. Molaè bilâna tantona dhikana sè èkalèn-nalèn ana' Rahem Isnaini, orèng sè raddhin. Nèko Kak Mahda, sakalangkong pangèstona ayana Roy. Mellè kaos ka Bhângkalan, sè potè sabâ' è tabing Rahem. Sanaos dhika ghi' bhâbhâkalan, terro sampè' adhika akabit, kabit. Ana' bulâ, rèng sè ghântheng Rahem. Isnaini raddhin Kak Ripèn. Sè malem dhika madâteng rokona Kak Sumahrung. Sè sèyang tantona pon Nèko ta' endâ' toron, ayana. Pèssèna nèko pon èsolor. Bânnya' ongghu tèkala bâlâna. Sè kaduwâ pon padâ apolong. Nèko èbhu kacong abâli ana' bulâ. Anèka dhu Ka' Mawar, Ka' Mawar. Anèka padâ ta' toron, toron. Ayana Wiwin Ka' Rakso, ayana Rianto. Sè madâteng Putri Kenedis. Sè madâteng tantona Putri Kenedis. Anèka Ismail jhughân ta' toron. Sepupu anèka makacong bâli. Saiful Serot nyorot nyanter maju ta' maju. Sè èkoca' karo jalan warga. Tika sè bârâmma jhâ' sè sabâlâ nèko pon noro' bhungana. Anèka Ka' Mastawi, rama bulâ Ka' Mastawi, Herman sè berkat. Napa niyatta Ka' Sumaru? Sampèyan ta' kèra ati otang oca'. Napa hajhâtta pon padâ èkabbhuli. Si Raja Laut. Ma' bâdâ rèng neggu' berkat kacong bâli. Ma' omes ghâllu ka sè budi. Ca'na essèna jhuko' kerrèng. Èkèr-pèkkèr cora' ta' kowat, Ka' Misru. Abhisan jhâ' ngala' fitnana orèng, Ka' Misru. Kacong Herman. Bilâ Ka' Mastawi sè ajhâjhuluk si Raja Langka, si Maman Tumpal. Padâ bukka' èlang-polong Raja Langka. Lakona bulâ pon apèsa'a, sè andi' permèn ngangghuy cangka. Jhâ' kong-rèkong jhâ' sasosa Ka' Dusalam, najjhân tika anèng katibi', katibi'. Anèka ana' Isnaini. Anèka bâdâ ta' toron. Ka' Madâ sè ta' katèngghâl. Nèko Abu, Ka' Mastawi Raja Langka, lakona bulâ abdhina. Aku ndâlâ polè sè laèn. Abu Awi calon karja. Madâteng rokon karya ghânèka bulâna tello'. Ka' Masrito anèka pottrè konèng, konèng. Nèka Ka' Adi laban Ka' Estawi. Nèka Abu ongghâ jhughân. Sakalangkong, sakalangkong, Pak Haji Ahnawi. Ma' sakalangkong. Nèko abulâ. rajâ nang Kasuwali anèko calonna kajâ sè èkoca' Aya Nafiyah. Kak Dusalam ampon ngèrèm, Kak Mas Dewi sè èkoca' Raja Langka, Ipong Kacong Bali, Uswawan Aya Nadia. Nèko Kak Mobi polong bân bulâ. Wa' calon karjâ dhu kaka' taon dâteng. Rowa Rosid Kak Ibnu wa' Raja Langka. Ci Anawi wa' bos dua Putri Ihsan. Kak Ersa. Bilâ Kak Santono, Ayana Fira, ghânèka ma' calonna karjâ. Madâteng rokon karya, karya. Arowa Ipong, Ayana Adit. Rowa Erman Ayana Safi, Kak Abu Ayana Fina, Ayana Agus, Kak Lawe. Nu anèko tarètan Mujib, anèko pon ongghâ jhughân, ongghâ jhughân. Bilâ Kak Mujib, polong bân bulâ. Along-apolong, Kak Sana sè kalanceng cè' senneng. Tarètan Sumarule pon arassa raddhi. Along-apolong, padâ apolong. Ngabâssaghi dhika apangantan Kinanti, wa' carèk èng padâ ongghâ. Ngabâssaghi dhika cè' bhungana. Arowa kasih Nabi jhughân Kak Adnan. Rowa Kak Adnan lè' bhosa sapè. Arowa Kak Isnabi pon along-polong. Ana' pangantan samangkèn pon ètèman. È panggung rokon karya. Rokon karya. Mon ghânèka tarètan tolè, napè polè tarètan Rasid, Ci Ahnawi. Abdussalam pon marè ngèrèm. Nandhâ èsto dâ' kadhika, dâ' kadhika. Nèko Kak Adnan pon mabâli tompangan. Sapisan labân Kak Adi, Adi. Napè polè lè' tarètan Risos Ishak tu ampon maènè. Ana' Rahim, ana' Isnaini. Sanaos dhikana èkoca' bhâbhâ kalana Rahim. Udin sampè' akabbhi ana'. Nèko wendi, nèko wendi. Lanjut, Bang Aziz. Napè polè kamo rabu? Kak Misnabi arowa jhughân Lè' Mas Rito. Bânnya' ongghu dhikana lebâna. Sampornana malem samangkèn, Pak Sumakru, malem samangkèn. Wa' Kak Makru, èko ca' tona romana Kak Misnabi. Tantona sabisan lawan Kak Sumakru, Sumakru. Anèko tarètan onawine. Anèko ampon ngèrèm, ampon ngèrèm, Rahim. Rowa Kak Sumakru tantona sabisan lawan Kak Mukhlis. Sabisan torè salèng parokon. Lagi Kak Mukrawiyanto, Kak Nursalim. Sumakru andi' bisa. Air Sabang, Panglima Ruka Bisi Angin. Andi' Mukhlas, andi' Mukhlas, Mukhlas. Bilâ Akhiruzzaman tantona èkoca' Panglima Ruka, Rasid Panglima Ruka. Abisan ngèrèng parokon, Mukhlas, ngèrèng parokon. Kanèserrè ana' sè duwâ', Sumakru, ana' sè Nèko sangrèp ta' rè-marè, jhughân Ka' Lawè, anèko ebbos saodhâng, Lè'. Ebbos saodhâng, odhâng. Ka'adâ'ân anèko sè ajhâjhuluk nyala sutra Ka' Ja'far. Anèko tarètan Arkan èkoca' Ayana Ulfa. Nèko rèrè obè. Kirim salam dari Hasan Rosita dari Bali. Anèko Ngurah Wiyanto sè ghânteng. Anèko tarètan Juhari. Sahra, anèko marè nangka' rokon kariyam, rokon kariyam, madâteng bulâ. Buru marè madâteng rokon kariyam, Sahra. Bulâ, bulâ. Nèko siweng labân Ka'. Nèko Ka' Lawan, Lè'. Sanonta pon bâdâ dinto, Ka' Siweng. Anèko sè madâteng bulâ. Sabbhân lagghu bulâ andi' kalambhi ajaib. Ka' Muryanto, anèko pasèn, Lè', ta' tadâ'. Anèko ma' dâri Hasan Susita. Anèko sè dâri Bali, dâri Bali. Wardi. Sana tolè nèko pon ngèrèm jhughân, pon ngèrèm jhughân. Wa Ahmawan. Sana tolè pon padâ bâdâ. Ka Ahmawan agrok. Mojhi nèko sè tèkè-tèkè. Lapalana ma' bânnya' ongghu. Ma' pènter tèkè-tèkèna, yâ. Sama bun lorèng, yâ. Pon èkèrèm. Ana' sè duwâ' mènter padâ ajhudhu. Lamon mèsèr jhâ' nyarè laèn, jhâ' nyarè laèn-laèn. Nèko mayu kalabân Abu Mayuno. Anèko pon ngèrèm jhughân. Nèko dâri Hasan labân Rusida dâri Bali. Kèrèmanna pon èpadâpa'. Anèko sè èkoca' bisanna alè' pakor. Ka roma bân rèng sè ghântheng. Anèko ma' Jakartaan. Ma' labân Bali. Ghun-ongghun nalè' karjhâna tarètanna Sumarulè sè ngèrèm para' lebbi 2 jhâm. Sè mangan. Pakalèbun Arwini ko' empon ongghâ. Tèmangan para' 2 jhâm, Lè', para' 2 jhâm. Sè ngèrèm ta' pegghâ'-pegghâ', Mas Rito, Ka' Sumadru, rèng sè Wa' syuting Wijaya Record. Wa' tantona Mas Andika. Asona Putra Madura. Nèko ato jalan kerja. Ayana Nita ato. Pakalèbun Alwi. Ibu salèkor bânnya' ngèrèm, Bang. Sakalangkong pangèstona Pakalèbun Alwi. Arwah ento ayana Nita. Akarja'an ibu salèkor nang ka rokon karya. Anèko tarètan. Anèko pon marè ngèrèm, marè ngèrèm. Anèko Pakalèbun Muhammad Alwi sè pangaro. Dhâddhi kalèbun pendhu kalè. Papa muda. Arwah tarètan Eti ampon ongghâ. Bapa Srasu asetelan malolo kennèng. Pola dhika andi' janjiyan, Muhdi. Kacong masola, ma' pastè kasetelan malolo Pakalèbun Muhammad Alwi. Dhâddhi, Lè', calon karja lawè, 2021 nangghâ'â. Rokon karya dhika. Ma' bâdâ rèng nyogo' beruang, ko. Ca'na polana nangghâ'â sè laèn. Nèko Fathor dhungan nyamana Panglima, Panglima. Ya, bilâ ka'nèra wi ayana Kasim, ghânèka pon aca-keca. Anèka, Lè', Panglimana Fathor. Dina ta' èterrossaghiyâ ka sè sampon cokop. Kan Panglima kaulâ Iksan ganteng. Anèka Pak Kalèbun Muhammad Alwi. Sè mangkadhâ palèng dhika ghi' pon telponan bhidhâ. Wa' Pak Kalèbun Alwi, nèko apolong bân Ka' Masno, Masno. Anèka Kalèbun Alwi, sakalangkong Pak Kalèbun mè' pangèstona, Pak Nono, wa' Ka' Awi, labân Ka' Pak Ongko, mèrè ngèrèm. Bâdâ salam anèka sè dhâri Bali, dhâri Ka' Asan napè polè rowa Sè èkamèkkèr ana' kaulâ pon teppa' ongghu. Ka' Sumaru teppa' ongghu rèng Murjo. Wa' Ka' Kalèbun Alwi, kalambhi konèng, ma' laju padâ bân sè kendhel Ka' Raèng nèko pon. Wa' Ka' Sairi Ka' Asan, pon padâ apolong. Sakalangkong pangèstona, ca'èpon Ka' Sumaru, Ka' Rikso. Kendhel terro apolongè, paèstona sè kaduwâ ollè samporna. Padâ paèsto ma' ollè samporna. Bilâ Ka' Asan tanto Rosida. Bilâ Ka' Mu'alwan anèka polong bân kaulâ. Sè èkoca' Ida anèka mè' bâliyân. Ka' Morsalim anèka ngèrèm polè-polè. Rajâ Langkang, pon marè ngèrèm pèssèna. kacantikana abhâbhâkalan. Bulâ mojhi rè èman terjudhu ana' bulâ. Janji sè sabbhân padâ ngèstowan. Bilâ ènto' ayana nèta, anèko mè' èdâlem karja-karja. Wa' Ka' Ma'ruf labâna Ka' Mu'alas, tantona nèko sapisan, sapisan. Andi' niyat pona tekka ongghu. Andi' niyat pon tekka ongghu, ongghu. Nèko Ka' Yoyon pona ngèrèm polè. Sakalangkong Ka' Yoyon pangèstona nèko Ka' Ahmawan. Èkoca' orèng lemah. Nèko pèssè dhungan èbuwâng. Mon tantona aghâmbhâr peddhâng, panyèttong atè ana' rahèm panèser ongghuwân. Karè seppona sè ngajhâk bos ngaposè Isnaini. Apa ngantan pon ècocor, ètèmang nèko è panggung rukun karya. Daripada andika lo manjhâr, saomorra mator tekka. Wa' Mukhlis, Mukhlas. Mon lagghuna tantona putri Kanades, samajâna dhika mandhâr pagghuna pastèna. Dhâr ta' atoro' abidhâna orèng. Ser-geseran. Ser-geseran. Aye, bergoyang bersama Rukaku Tak Jampe-Jampe. Ser-geseran obi manis, jeng-lajângan daunna neng kakaas. Èkapèkkèr èkatangis, pas bulâ èdina-adina. Ser-geseran obi manis, jeng-lajângan èpanyang sang ayana tiyas. ta' atemmo kèya. Sara kèsèran obi manis, jâng-lajângan èpakerrèng, èpakerrèng. Èkaposang, èkatangès, èdhi. Tako' dhika èkala orèng. Goyang dong rumahku bersama Hasan Putra Madura. Nèko Ka' Molas polong bân bulâ. Sè èkoca' nèko bhisan, bhisan binè rassa ta' kowat. Terro ngaandi'â, jhâ' co-ngoco atèna rèng binè. Sara kèsèran obi manis, mon sè celleng sabâ' è bâbâ. Èkaposang, èkatangès, rokon karya tako' ta' teppa'. Nèko Ridho padâ bâdâ, wa' kaèkon padâ apolong, padâ apolong. Rowa Mas Rojugan Usmawan, rowa Ishak padâ apolong. Nèka bâdâ alè'-èlè', anèka polong bân bulâ, polong bân bulâ ayana ulit. Pèkkèr-pèkkèr atè ta' kowat, dhika lagghu' ta' apolong bân bulâ. Sèr-kèsèran obi manis. Panggilan Anom Isa. Daunna cabbhi, daunna cabbhi, kapèkkèran èkatangès. Sakèng dhika kabbhi orèng èlajâi. Asik. Bersama Mas Obi dari Raja Putra. Budung Hijau. Pangeran Peng-Kepeng. Daun tangka sè ngacelleng, sakèng apalè ka daunna obi, daunna obi pon ta' Cong Ishak, Usmawan. Seneng ka Antoni. Tiga serangkai. Sakèng bulâ pèra' odi'è jhâna ka Asis. Nèko Usmawan ayana Tias, Wa' Mulyati ayana Ulit, Ishak Pangeran Anom. Èngghân ngabâs bulâ pon ta' kowat Jakarta Bali, mon ghi' senneng jhâ' ngandhu' semmo. Usmawan. Jakarta tantona Bali, mon pèssèna mara ojhân, mara ojhân, sakè' atè mon kabbhi orèng èlajâi. Napè ta' enga' ka jhânjhi sè bilân? Sè ayana Tias èlè'-palè', èsang-songsang pagghun èbuwân, pagghun èbuwân. Sèttong dhika sè èdhântè', mon ghi' senneng paongghuwân. Emmè' Pepsodent. Sèngko' pèssè jhât èbuwân, sè èbuwân poko'na bânnya', poko'na bânnya'. Dâlem atè ayana Tias ongghuwân Mas Rito. Mon kalèro salèng paènga' mojhi Ishak Mulyadi. Anèko dhika sarangkai, anèko sataretanan, sataretanan. Ma' lako bulâ kadhi kalako posang. Mon padâ senneng jhâ' ghibâ'in maènan ayana Tias. Ana' pangantan wa' è jhâjhân, gendhinganna wa' sèr-kèsèran, sèr-kèsèran. Dhika robâna ma' lako ngombâr, dâlem pèkkèr kapèkkèran. Jhâ' moko nyè' ghulâ pokol 3. Ta' kalèndhi, kalèndhi. Bu, engko' kalèndhi. Lè' sè mana, Cong? Entara rampok. Bâ' sehat ètanèngè engko' ta' èsoro ngala' padâna kaka', na, Bang, arèya, yâ. Pon. Bâ', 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 ma' èjepet. Ma', hah? Hah? Kodhung biru. Adhu alè' sè akalambhi konèng, padâ-padâ bân sè ma'ru. Mon ghi' senneng salèng amaèn, paènga' janji ghi' dulu Pangèran Pepsodent. Ka' Mas Rito ta' endâ' toron. Tuan rumana ma' lako aghellâ' bhâi. Molaè lambâ' sè èkakerrong. Rokona karya pon èkabuli. Asongko' jhâlân èpanteng dhika ta' bhusen. Bâdâ salam Ka' Sumaru dâri rèng towa. Mon jhât senneng Kendel pas pentas. Kodhu jhâlâ' ghântènganna, mon pèssèna ta' ghellem tadâ'. Mon dhika senneng jhâ' pabâdâ dhing-bhândhinganna. Tolos terrang mon ta' endâ'. Nèko Ka' Muji dhu kaka' polong bân bulâ. Rowa Kadir pon marè ngèrèm. Ayana ulit rowa pon padâ apolong. Rowa Ka' Sadik, Ka' Mas Rito along-polong. Ka' Misnoto ta' ghellem ambu, mon pèssèna èbâghi bulâ. Karè apolong paèman ongghu. Madhâ paènga' rukaku sè along-polong. Saka'dinto acara pangsahat dhâddhi. pottra-pottrè pangantan sè duwâ'. Bhunten kaulâ mojhi sanaos ghi' bhâbhâkalan malar moghâ kantosa kakabidhân ana' Rahel sareng Ismail. È sengghâna acara tèmang kamanten, è sengghâna korang sondhuk mongghu dâ' para ajunan sadhâjâ, pribadi sakanca rokon karya bhâdhân kaulâ, ajo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ampon saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, èakhèrè kalabân salam. Wabillahi ridwan ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.